karon kay mag tuan me. Kanang Leo, gram ulo, raman hindi makita. Ipakita mo lang asin ninyo. mag-challenge me og iba nga aslom kayo. Sige. Wa dapat may aslom may hapakon. Hapakon basta nay aslom. Sige, 1 2 3. Tuslo na mo. Okay, go, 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 go. 1 2 3 go. Lagi putan niyo, be. Bako nasluman oy. Hindi ko nasluman. Asen. Atag na, be. Ay, luman, nasluman. Ay. Nahurot na ako guys. Ako'y first nakahurot. Sikan. Ako'y naka-first. Sikan. Third. Kanina lang isa. Fourth. Bye guys.